Ei pawl zong tuu ka hiam, kang kei ka hiam cih pen hoihtaka kisit ding. Mi a gen siasia a vui phanphan nam na hih leh tuu hi lo limlim, a ne tum nuam nam hi inah, sahang ohsuh laka kiah na hi ve. Tua laka gialbem na hi diam, innsun tuah na hi diam, humpi na hi diam, kang kei na hi diam, kithei lo maw. Khrist pawlpi sunga a om dingte pen tuute om ding hi mawk ahi ve. Mate a lian 27, a neu 51 le 52 sim ni. Tua laitakin biakinn sung deina puan a luzang panin a taw dongin kikekin phel nih a suak hi. Zin hong lingin suangtumpite kitam hi. Hankhukte zong kihong a, Pasian mi a sisa tampite zong kitho kiksak hi. Pasian le mihingte kikala kidalna. Pasian in Adam le Eva a mawhte Eden huan nisuahna lamah hawlkhia in nuntak tawntungna singgah a nek khak loh nadingun ah Pasian in ah Eden huan nisuahna lam kongpi khakcipin meikuang namsa va tawi vantungmi kerubte cingsakin kua mahmah Pasian tawh kimu ding Eden huana nuntak tawntungna singgah ne dingah a lut kik loh nanga mihing le Pasian kikala gamgi Pasian in a khun pen Jesu hong sih liantakte hitaka thukham singkuang omna siangtho pen mun le siangtho mun kikala kidalna puanpi, Pasian le mi kidalna puanpi pen Jesu a sih laitakin a luzang panin ah phel nih kisuai in ah kibal kek a, Pasian le mihingte kikala kidalna Jesu in ah beisak hi cih thu tuni takin ah kikum nuam hi hang. Thu ngen masa ni. Vanglian hong it Topa Pasian, tuni-in ah na mite nong zonna le na Tapa hong pia a hong tankhia in ah thu khempeuh lumletin nong suahtaksakna thu na mite mai-ah genin kikum ding ka hih manun ah na Kha Siangtho in a neu a liang hong lawng ngiat inla, mikim tuni-in suakta ngiatin nangma tungah lungdam ngiat in ah nangma adingin a kipiakhia na tanu na tapate ahi kim nading nangmah mah in na gupkhiatna na hotkhiatna hong tangko ta in ci-in Jesu Khrist minin thu kong ngen uh hi, Pa Pasian aw. Amen. Ai le, a masa pen in ah Evangelist Conference ka neih lai un ah Jesu in ah siampi nasep phiat hi. Malakhi a lian 3 a neu 10, ka neihsa nong guksak uh hi cih pen tu hun a ding nawn lo hi, cih thu ka gen leh Malaysia khawng pan zong hong vui phan ciauciau zong om, gam tuamtuam pan zong om hi. Sia Do Khup i cih pen na it mahmah mi khat uh hi mawk in ah, paikhial mawk le dah peuhmah dih veu cin ai na. Bang hanga tua thu gen hiam cih pen Jesu i full gospel Sia Do Khup in tel mahmah ahih cianga full gospel thu hong gen ding ahi ve tuni taka. Halleluiah. Pawlkhat in bel half gospel, half a lang. Full gospel hi lo. Thukham lah zang pianpian, hehpihna lah zang pianpian, a kimix half gospel a zang pawl om in, full gospel lungdamna thu a gen pawl om hi. Tua kei ciah khit deuh khawngteh zanvaka na kiko ding uh, nakpi nuamna thu ka hong tangko uh hi cih sungah a lui lam khempeuh kiphiat. Nakpi nuamna thu Jesu in ah a luang tawh a piak thu tuni in ah hoihtakin a pat pan a tawp dong na ngai siset leteh tuate na suahtak lam limtaka tel pan ding na hi ve. Halleluiah. Tuate bang dia Sia Do Khup in tua thu gen hiam cih a hang thei pan ding. Tua ahih manin ah nambat khatna i lungngaih masak penpen dingin ah Mate lian 9 neu 17 ah Jesu le a nungzuite in an tang khol lo mawk in ah paipai un ah lungdamna thu gengen in ah a pai uh leh pawlkhatte in hi kei vo, no phuai pawl, Zuangate khawng in zong an tang va koih ci dan ci-a a lungthamawh tam ahih cianga Jesu in ah savun um a lui le a thak thu na gen hi. Lenggahzu a thak pen savun um zong a thak sungah kithun. Lenggahzu a lui pen savun um lui-ah kithun hi. Lenggahzu thak pen um lui-ah kithun leh puak kham ding hi ci. A lui le a thak pen kituak vet lo, kithun thei lo hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih manin lenggahzu a thak pen leng savun um zong a koihna bung zong a thak a koih ding. A lui pen a lui a koih ding. Thukham pen thukham ah, hehpihna pen hehpihna ah guang ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua thu tuni Lai Siangtho tungtawnin ah ngaihsun khawm ding hi hang. A lang, a lang tuakin en pahpah ni in ah. Nambat khatna, bang kipia hiam cih leh Lai Siangtho lui ah thukham kipia. A lui lamah thukham kipia. Piancil a lian 2 a neu 17, Rom a lian 6 a neu 23. Sia le pha theihna singgah na nek ni-in na si ding uh hi. Thukham kipia, ahi la, nek le si ding. Paikhiatna a lian 34 a neu 10 pan 28. Thukham pia. Na zuih kei uh leh si ding, si ding, si ding, si ding, si ding vive. Thukham kipia a lui lamah, ahi na. Calvary ah Jesu hong si. Si ding, si ding, si ding cih thukham beisak. A side langkhat ah thukham kipia. A side langkhat hehpihna hun ah, Rom a lian 10 a neu 4. Jesu in thukham beisak hi. Ci mawk ahi ve. Halleluiah. Jesu in thukham beisak hi. Hebru a lian 7 a neu 12. Siampi kikhel ahih manin thukham a kikhel kul hi. Savun um lui, lenggahzu lui kiphiat, savun um thak, lenggahzu thak kithun. Bang hangin? Siampi kikhel ahih manin thukham a kikhel kul hi. Bang hangin? Siampi pen Aaron suante bekin sem thei. Levi mite bekin Pasian na sem thei, biakinn ah om thei. Siampi hi siangtho pen mun pen Aaron suante bek lut thei. Jesu pen Judah suan pana hong piang, Levi hi lo. Tua ciangah Lai Siangtho in siampi nam pen Levi hi nawn loin, Levite lo ngalin sem thei lo dente a cing zaw gen lai ding. Siampi nam kikhel ahih man thukham a kikhel kul. Bang hangin? Levi bekin siampi a sep theihna sailam pen kiphiatin Judah suan pana a piangpa Jesu in ah siampi lian pen sem ahih manin siampi a nam zong kilaih ahih teh a thupiak a thukhamte zong a kilaih kul hi, hi mawk ahi ve. Hih lamah a lui peuhmah kizang thei lo. Hih lamah na zat ding leh Jesu siampi hi thei lo. Tua a tel ding Topan thukham pia hen. Tua ahih manin Lai Siangtho lui ah thukham kipia, Lai Siangtho thak ah thukham kiphiat. Tom gen ni, ahi na. Lai Siangtho lui ah na nek uh le si ding, na sep uh le si ding, na nu na pa na zahtak e denglum ding, numei tawh na mawh le denglum ding, saban na tan kei le denglum ding, mi na na guk le denglum ding, denglum, denglum. Thukham ah tua hong kipia, na mawh le that ding, that ding. Ahi hang Jesu hehpihna hun lamah bel tua that ding, that ding teng kibeisak hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Tua a lui pen bei thak, beisak in ah sikan a thak khung hi. Ahi leh bang dia sawma khat thu Sia Do Khup in gen hiam cih tun kikum suksuk ding hi hang. Gamlak Vakna lian 18 a neu 7. Biakinn sunga siampi nasep pen letsonga kong piak hi. Aaron kiangah kici. Midang khat in a sep leh kithat ding hi. Mawk peuhmah. Zomite sep nading gen lo, Israel nam sawm le nam nihte lakah zong Levite nangawn siampi hi to loin siampite a huh piada hi panin ah, a siampi lian ding pen Aaron sisan pana a piangte ci mawk ahih cianga, hih siampi nasep pen letsonga kong piak hi a, midang khat in a sep leh kithat ding hi. Zomite in siampi za ngah khawng i cih ngangngang pen hehpihna hun hi kei, hong kithat dih ziau. Aaron suan lo peuhmah in sep khon om lo. Sia Do Khup cih hi lo in ah Pasian cih ahi ve. Tua nangawn a lian pen bekin sem ding hi in ah, Aaron tate tektek nih in ah, a pa biakbuk ah i pa Pasian cih am takpi hiam ci a pa hih dan khat a mei a va khutsak uh leh a unau uh a si. Tua kipan a hun lopi ah ka kiangah hong pai peuhpeuh si ding ahih manin hih siangtho munah a hun lopi in kuamah hong pai lo ding. Na si ding uh hi, Pasian in a ci ahih cianga, a Aaron tektek i tate a paite zong sisak. Zomite khong kilah ngam dih lo. Zomite gen lo, Aaron i tate nangawn Pasian in that ahi ve. Hehpihna om kei leh thah gam ding vive, am peng pal hi ve. A mai-a thugenpa kipan, a mai-a pa bang thah masak ding pawl. Tua cianga siampi cih kammal lian pen a dang tungah kipia ngiat lo. Aaron le a suan a khakten siampi sem ding. Aaron suante bek kipia, Gamlak Vakna a lian 28 a neu 7. Ahih leh a saih langkhatah tua i biakinn ah hih taka sia na neih teng khempeuh pen a taktakin ah siampi hi lo. Tuucing, tuucing. Lai Siangtho in ah a gualh dan a gualh ding hiam? Peter masa a lian 5 a neu 2, Sawltak a lian 20 a neu 28. Pasian in ama Tapa sihna tawh a ngah tuuhonte hoihtakin a cingte na hi un. Hehpihna lamah siampi om nawn lo. Bang hangin? Hebru a lian 9 a neu 12na ah Jesu in bawngsi tuusite keng loin ama sisan mahmah kengin leitung siangtho pen munah lut loin vantung siangtho pen mun Pasian mai-ah kum khat kimang dih lo. Tawntunga kimang ding biakna hong piaksak hi. Halleluiah. Tua ahih manin siampi za pen Jesu in la in ah piak kik kul nawn lo. Nang piak zong kul lo, kei piak zong kul lo, siampi dang khat zong seh kul nawn lo. Bang hangin? Nidang leh thukham hun lai-a bel a siampite si thei mawk ahih ciang siampi lian penpa a sihteh a banate luah, tua si leuleu a bana luah siampi tampi om kul. A hiang hehpihna hunah Jesu in ah khatvei bekbek bawngsi tuusi keng loin ama sisan mahmah kengin vantung siangtho pen mun Pasian mai-ah biakna hong piaksak manin tawntunga a kimang ding biakna hong piaksak hi. Halleluiah. Tua ahih manin sa go ding, tuu go ding, bawng go ding, sisan tawh Pasian mai-ah a theh sauhsauh ding pen leitung bei dong kuamah siampi a kisap nawn loh nangin Jesu in ah ama tuusi tangin ama si, bawngsi tangin ama si, keelsi tangin ama si kengin a ganhing zong amah hi pah. Tua mana tuuno kici hi amah. A ganhing zong amah hi pah, a sisan zong amah a hi pah, a siampi nasep zong Aaron suante semsak lo, amah mah in sem in ah tua pen nidangte siampi a kul nawn loh nanga tawntunga kimang ding biakna hong piaksak. Halleluiah. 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 Tua ahih manin ah bang kilamdang hiam cih leh Efesa lian 4 a neu 11 ah tuhun aina, tuhun a Khristian pawlpite sunga a om ding department a thak hong gual ahi ve. Tua sungah siampi kici peuhmah koih nawn lo. Siampi ci om lo. Nambat khatna ah sawltakte, nungzui 12te, sawltakpite, tuate koih hi. Tua khit ciangin prophette koih, kamsangte. Tua khit ciangin evangelistte koih hi. Tua khit ciangin pastorte koih hi. Tua khit ciangin laihilhsiate, teacherste koih. Siampi, priest cih peuhmah om nawn lo hi. Om nawn lo. Khristiante sunga a om ding pen sawltakpi teng man khin ci ni. Tua pen a om lai dingte pen kuate hiam cih leh kamsangte om ding uh hi. I pawlpite ah evangelist, Pasian thu gen a crusade bawl a, a vak kawikawite om ding uh hi. A vak kawikawite kaihkhop pawlpi mi tuute a cing ding tuucing pastor om ding hi. Tua pawlpi mite zing cianga i bawl ding tektek te pawl hai hon kei leng zingvai kihawm thei lo dei cianga, lai thei kei mengmang geuh mawk leng Jesu thu namdangte tungah kigen thei lo dei cianga, tua lai a hilhte zing cianga na bawl ding bang uh pen a thupi mahmah ahi ve. Tuhun hehpihna huna a om ngiat ding nasep ahi ve tua pen. Halleluiah. Tua ahih manin hehpihna hun lampanga tapidawte sunga om ding department a gualh ciangin ah siampi cih gual nawn lo. Bang hangin? Khatvei tawh Jesu in zo khin ahih cianga mawhna hanga biakpiakna nasep pen kisam nawn lo. Sisan buak pen kisam nawn lo. Tua ahih manin pastor i a khiatna pen siampi hi lo. Pastor i a khiatna pen tuucing hi. Pastor i a khiatna tuucing. Tua hi-in ah i kammal zong a kikhial ahi ve. Pastor za ngah, tuucing za ngah hi i cih ding pen ordination i a khiatna zong tavuan pia cihna ahi ve. Tavuan ap. Tuucing dingin tavuan kipia hi cihna ahi ve. A khiatna pen. En ei pau vaikhiatte siampi za ngah hi ci-in bawnggo zehna i lop dapdap pen a khiatna man lo a kikhia khial kha hi-in ah tua pen pastor le siampi kibang lo. Bang a kibang lo? Zomite in a khiatna khia khial i cianga bang buaina nei hiam cih leh i siate pen amau siampi kisa mawk ahi ve. Siampi i cih pen Kawlte ahih leh ciangthai phungzi hi-in ah siampi Aaron peuhmah inn vak cih bang ngei lo. Va vak leh zong amah mi inn khawngah va ban hoihin a siang lote tawh va kisukha leh a mawh ahi ve. Tua mana Jesu in gehtehna gente zong damiah tuakpa pen siampi khat pai-a paisan hi a cih pen a mawk paisan hi loin siampite tua siluang mi a si a bangte lawn khuan om lo. Lawng leh amah a mawhin Pasian mai-ah bawngko zehna a kisiansuah deih ciangah tua cia lawn khuan om lo. Tua ciangah siampi i cih kammal lian pen amau ciangthai phungzi hinah biakbuk ah na om. Thungen nuam, mawh neite, mawhmai nuamte, biakna pia nuamte tua siampipa kiangah va pai. Siampipa peuhmah a pawlpite kiangah pai ci om lo. Siampi i cih pen ciangthai phungzi kibang lo. Tuucing i cih leuleu ciangin bel tuute a cing hi mawk inah koi ci cin ding ci hiam cih leh Jesu inah tuucingte in pen a omsa tuu 99 nangawn nusia dingin a mang khat zong ding ci mawk ahi ve. Tuucingpa pen i pastorte tuucing ahih lam hong kitheih ciangah bel pawlpi sunga zuhuan teng delegate ah kikum dingah kihawlkhia ding hi khawng hong ci nawn lo ding. Biakinn a tung 99te nusia dingin tua biakinn a kikhawm ngei lo zuhuanpa kiangah pai-a na haksatna bang hiam? Na nuntakna uh haksa lua hiam? Pawlpi in kong huh theih ding uh bang om hiam? Hih zu in mi tampi susia a, no hangin mi tampi innkuan kitawng a, mi tampi na gu a, no innkuan kivakna zonna in mi tampi in sup lua ahih ciangin bang huh theih ding keu hiam? Siate va pai ding, counseling va pia ding. Kum khat tawntung a kikhawm ngei lo teng pawl pualam kikoih ding hi cih khawng pulpit pana pastorte zaksak dih lo. A kikhawm teng nusia dingin a mang tuu khat bekbek va zong ding. I pastor tengin siampi ahih loh lam uh hong tel phot leh Zomi pawlpi teng khangto ding hi. Amau ciangthai phungzi kisa mawk ahih cianga biakinn a nam lillen inah pawlpi mite in i lungkhamna teng amau kiang va pai ding, letsong va puakpuak ding, tua dana ngaihsun kha mawk ahi ve. Amau le amau zong siampi kisa, siampi zangah hi khawng cinah bawngko zena lawm damdam. A tua ciangah i ngaihsutna ngiatkhiat Jesu bek siampi a om. Halleluiah. Tua hi inah tua pawlpi sungah i neihte pen siampi hi ngiat lo, siampi hi lo. Tuucing, tuucing hi. Tua tuucingte in pen tuute ngekbawl kul. Tua ciangah siampi ahih leh biakinn a namziau ding, mite ama kiangah va pai ding. Lai Siangtho lui-ah, Lai Siangtho thakah siampi zang nawn lo, tuucing zang ahih cianga tuucingpa in a tuu a mangte zong ding, a paizia nakpi a kilamdang. Hih lama siampipa pen mi menmen in va lawn khak khuan zong om lo. A puan khawng a silhsak ding nangawn a kiseh hi inah, a vanzatte a kem ding Levi sawma khat i piaka a ne tenten tuate bek inah siampipa i vante lawng kha thei in a dangte in kilawng thei lo hi lai ve. A za nak liat lua tua siampipa pen. Tua ciamah ciangthai phungzi hi inah nam gimgem dinah zong i kihtak mai ding, i zahtak mai ding. Miriam bangin theih lo khai cia a sanggampa hi lelin kiunau lelih te ci inah Aaron tung beka Pasian in thu gen tuan kei va ci khai cianga Pasian na kheh luan ni sagih phaksak ahi. Tua zong Mosi in thumsak kei leh a si ding hi inah. Tua hi inah nidang lai-ah pen tua siampite in thu neih cihtaka nei, Pasian in zong power piak cihtaka pia. Tua ciah amau pusuak vet lo, a za liat cihtaka liat. Tua pen Jesu inah tua gemgam tawh pen Pasian kiangah mi tam tung zo lo zaw ahih teh ci inah Jesu in system laih inah, no kei pen siapa nong ci uh hi man hi. Hong pai dih uh bawite, nungzuite sam. A banbanah a khe silhsak. Kamh ngeingai ngel un teh ci. Tu dong, tu i Mangten nunga commando teng tawh ka pai lai uh a, vai tung phet ka khe hong sil mawk in a sia, khupa kipan a neu a lian a zukam nam laite nangawn kap kai ve uh a. Jesu in guai aw, no kei sia hong ci uh teh man hi. Hong pai dih un. Guai, khe sil dih ni ci mawk. A nungzuite banbanah khe silsak. Peter zu kigap leuleu cianga na kikhamisak mahmah cianga lawmpan, nang zezen in kei khe sil ngei lo ding na ci vial keng kang ahi. Zahtak luai cianga siampi dana tua tak ciaman Jesu in tua hi lo hi. Na khe kong sil kei leh kipawl thei nawn lo ding a ci leh, tua hi leh lah ka vekpi nong sil lo ci leuleu hi pa vai zong tengtung mahmah. Ka khe bek kong sil kei leh lah ka luzang pan ka vekin nong sil lo ci. Jesu inah a kisil siangsate pen a khe bek sil kul hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tulai Zomi thungen nupiten zong a tua kammal zang leng vai siang. I kipumsil taktakte vai tam lua inah khe sil ziauziau lel le hang. No hong pumsil nuam kei mawk in, kei bang numeite sil ut lo lai ka cianga, numeite sil ut lo ka cih leh pasal Sia Zawn Lian, Sia Biak Lian hong silsak un a ka tuikhuk a, tui hong buak ziahziah, sapiang khawng nu, kam tuang pau, mawtaw a gol zong a neu zong hong ke ziahziah ei, hong ke ziahziah ei khawng ci kei. Kei la na pau lo na tu phiupheu. A sawtsawt cianga hong sil kawma lawmpa na zong khat veivei amen khong na ci sam ding na hi ve. Khat veivei amen khong na ci sam ding na hi ve. A siang khinte a khe sim lo, sil ding om lo hi. Nungzuite kap ngeingai dingin ka om hi. Bang hang hiam cih leh a zahtak mahmah uh a siapa un kiniamkhiat taka a ban taka a khe silsak mawk pen thuak haksa mahmah ding uh hi. Itna hangin siampi aih leh bel Lawnkhak khuan om lo. Hih lamate ding aih leh bel a lian penpenten a neu pente khe sil ding, tua tawh a kilumlet lian a, pastor le siampi pen a gamtat dan ding uh a kibang ngiat lo. Halleluiah. Hih lama siampite pen maivil ding, ko kha ngiat lo ding, gensia kha ngiat lo ding hi mai. Hih lama tuucingte leuleu in pen a tuute zong ding. Amsa 99 bang biakinn a tungsa teng nusia zaw dingin hong kikhawm ngei lote na va hawh ding. Guai, na haksatna uh bang hi maw, ka hia dam lo lua maw bang maw, na thanemna uh bang hiam, a kei mahmah tungah na khasiatna uh om hiam, kikum ni. Kei zong ka kipuah diam le hong kipuah ding hi. Counseling pia ding maw kai ve. Halleluiah. Kibang ngiat lo, hih lamah le hih lam pen a paizia a tuam tek, savun um lui le a thak pen kibang lo. Jesu in zong kibang lo a ci ve. Lenggahzu a thak pen savun um a thakah thun ding. Kibang ngiat lo. Ka pu Pum Go bang thugen nak siam lo mahmah ih cianga tuucing thu a genteh nak siam hi ve. Tuucing pastor i cih pen a kibang lo lo himhim. Mihonpi a cing hi inah, tuu i cih zong a kibang lo lua hi inah, dam lo lua, hat lo lua kisa a sung pai nengnang khawng om ci sese. Liangko a puak a kul pawl omna a khat lo lo himhim. Pawlkhat na cidam lo gogok ahih cianga na lan lo gogok leuleu ci. Pu Pum Go bang tu thu gen siam mahmah hi ve. Tuucing i mawk ahih cianga i siate pen a tuute uh zong ding. A muhte nuam mahmah dingin lungdamin pawi kibawl hi ci mawk ahi ve Jesu inah. Halleluiah. Crusade bawla mi hong pianthakte dena i siapa na mah Vongmual pan hi a, pa Dal a cih pahpah kei, tua ding hi mawk ahi ve. A mangte a kimuhte kinuam mahmah hi. Kibang lo, hih lam saih le hih lam saih pen a tuam. Tua hi leh tuniang tu phei pelpalte zong Lai Siangtho sungah keel cing ding kikoih lo. Sahang kang kei cing ding kikoih ngiat lo. Siate khawng a pet thei nam naih leh pawlpawh lamah koih ziauziau ding. Tu hi lo, kang kei. Kang kei cing ding cih bang Lai Siangtho om lo. Tu cing cih bek om. Tuute pen itna tawh a kidim ngiat hi inah, tuu in a mulmette mai-ah a ham loh mah bangin amah Jesu zong kam khat bek pau lo hi ci. Tuu pen a mul kimetsak ta leh ham lo. Tua tuu mul banga kizang, puanluma kizang. Khuadam mahmahte amau a khualumna teng kimetkhiatsak inah, amau khuadam thuakin ama mul tawh a pama khuadam khatin khualumna na ngah. Tua pen tuute paizia. Tuni-a siate vui phan nuam den kei namte pen tuu hi ngiat lo. Ngia. Ngia. Tuucingte in zong amsa teng nusia a mangte a zon mah banga pawlpi sunga a om dingte zong sahang kideih lo, kamkei kideih lo, keel zong kideih lo. Tuu kideih hi mawk ahi ve. Ama hanga a kianga khat a phatuam ding a deihte tuu ahi ve. Mi a a sut nuam den kei a haza namte tuu hi lo. Tua cianga hih lai-a hong kikhawm tuni-a Pasian tanu tapa teng zong, tuucingte zong, pastorte zong a kipuahphat ding mah bangin ei pawl zong tuu ka hiam, kamkei ka hiam cih pen hoihtaka kisit ding. Halleluiah. Halleluiah. Mi a gen siasia a vui phanphan nam na hih leh tuu hi lo limlim. a ne tum nuam nam hi inah, sahang ohsu laka kiah na hi ve. Tua laka gial bem na hi diam, innsun tuah na hi diam, humpi na hi diam, kamkei na hi diam, kithei lo maw. Tua hi inah Khrist pawlpi sunga a om dingte pen tuute om ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Kei ka pu Sial Thang inah ka khua uah hong khawi inah tuu pen, tua tuute bangci nuntak uh hiam cih leh, vompi mantaling i cih kham lam a omten thei in cin, mehkha gah, a bang lian a gahte bang a ling hiam mahmah hi ve. Vompi mantaling bekbek a kivat tanna, mawtaw lam kuak sunga kipai kisia ngiueu, a tehteng keta a lingteng bek a om lasa cingpite innkong hawk guam ah, zu kham in kei tua taka kia kaih cianga ka nungzanga ling dokkhia ding pen kigual ngitnget bek uh hi ve. Tam hong tum lo mahmah i cia, puansilh lo a tua ling lakah tuksuk kaih tak cianga vompi mantaling bekbek ka nungzangah sakuh ling mah bang hi inah. Tuute i thutuamna pen tua mihing a sun thei Sia Do Khup nungzangah a kiphut vompi mantaling pen a ling tawh a gah tawh a teh tawh a vekpi a gai mawk in ka khua sung uah ling om lo mawk ahi ve. Tua ka pu inah tuu a khawi hun sung teng mihing ta dinga tuute nasep dan a nawngkai het lo dinga mihing hong sun thei teng ne tum mawk ahi ve. Tuu i cih pen mi a na sak thei ding, siate lungtang a na sak velval ding kammalte pawl a pau lo namte, pawlpi sungah khat le khat kitot kiselna, pawlpi sung buaina, innkuan sung buainate va lemtuah a itna tawh thu a va ngetsak namte, ling a valhtum a mite nuamtaka ling in a sut loh nanga lungtang na lo dinga a koih thei mite pen tuu hi. Tua ciangin tuu na hiam, keel na hiam, sahang na hiam, vompi na hiam pen kisit pha ding. Tua ding Topa'n thupha hong pia hen. Siampi le pastor kilamdanna thei ta. Aina, Lai Siangtho lui-ah siampi, Lai Siangtho thakah pastor. Tua hi leh sawma khat i cih bang a diakin tu lai-ah i piakte denteng gen ding. A masa in piangthak siate in zong tun kum bei kuan khawng ngah ding lamet zah cih khat kisuang pahpah inah, tua cing pha kei leh siate in Malakia lian 3 a neu 10 nawhsim mahmah ahi ve. Ka neihsa nong guksak uh hi. Bang hong guksak ka hi uh hiam na ci uh hi. Sawma khat le biakpiaknate ah nong guksak uh hi. Sawma khat pia lote Pasian neihsa gu hi cihte pawl gupna bukim a tel taktak pastorte kam pana a ging nawn ngiat lo ding. Hih pen a tam bei, a tam bei ta. Bang hangin sawma khat pen midangte nek huan om lo. Gamlak Vakna lian 18 a neu 21 ah Levi mite adingin gam in kong pia hi ci mawk ahi ve Pasian in. Bang hangin Egypt gam pan kipai hian Kanaan gam sung a kilutte gam kihawm, pine kihawm ahi ve. Kawlgam bang hileh pine sagih ahi na. Beh zui-a pine kihawm inah amau Israelte beh 12 cianga pine 12 a pha ding pen 12 kiphasak lo inah pine 11 phasak. Levi beh teng pen pine pia lo inah pine 11te i sawma khat khempeuh Levi behte inah ne ding. Tua ciang amau pen sawma khat a kipia tuute bawngte a cin nading khop bek uh a gam a bek a kipia inah pine a kipia lo. Tua manin Pasian in no Levi mite adingin kei pen na gam uh hi. Tua ciangin Israel beh 11, pine 11te i tax khempeuh laka sawma, a tax sawma khat pen no na ne ding uh hi. Hi sitset ahi ve. Tua leh ei a dangten zong ne lelleng bang ci ding. Gamlak Vakna lian 18 a neu 22 na simsim leteh. Ei Lai Siangtho ah tua sawma khat pen midangte pai-in a nek leh mawh ding uh a, a si ding uh hi, ci-in a kigelh. Kawl lai le Mang lai in a nek leh zong ci lo, tua sawma khat kikoihna biakbuk pen midangte in a naih leh mawhin si ding uh hi. Zomite nek na pal ding om lo. Israel taktak sitsette nangawn Levi aih lian kei leh a nek leh si ding, aih kei leh a kiang nai a naih leh si ding. Thu neu lo a muh lian mahmah hi na, hih sawma khat khawng tel lopi a mawk aw tot dih lo. Mawk aw tot dih lo. Sawma khat kikoihna biakbuk pen Levi lian ahi lo, Israel beh 11 ten a va naih leh si ding. Ei Lai Siangtho ah a sawm a khat a nekpih leh si ding. Thu neu lo. Siampi i gen masak, midangten a sep leh kithat ding ci lian. Sawm a khat zong Levi ahi loten a nek leh kithat ding. Hi sitset, ei pawl i ciapkhak nang thu om lo. Jesu in ne lo, Paulu in ne lo. Bang hangin? Jesu pen Judah suan pan piang, Paulu pen Benjamin suan pan piang, Levi suan hi lo ahih cianga i Topa Jesu in kam khat beek ne lo, Paulu in kam khat beek ne lo. Gente a paizia gen lai ding. Hih sawm a khat pen biakna tawh kisai. Jesu i a sihpih singlamteh a a phiatte laka a pai ve. Sawm a khat pen a kimawk nek hi loin thukham tawh biakna a piate nek ding hi inah, thukham tawh biakna piakna pen Jesu inah amah mah tuuno dia kipia hong sih teh, tua a pia dingte nasep pen phiatin, aman siampi za hong laih cianga, ka neihsa nong guksak uh hi, biakinn ah sawm a khat hong paipih un cia kivauna mun teng hanga Jesu hong si hi zaw hi ve. Jesu sihna le sawm a khat kisai hi ve. Bang hangin? Sawm a khat a ne siampiten tuuno hong gawhsak a, sisan hi taka hong thehsak ciang beka i mawhmai. Sawm a khat nete bekin theh thei. Sawm a khat ne khempeuh zong hi lo, sawm a khat a ne Levi-ten zong sawm a khat pia sawn inah, Israel beh 11te sawm a khat teng Levi-ten ne. Levi beh buppi i sawm a khat a khiat kik teng uh pen Aaron suan hi taka siangtho pen munah a lut thei tengin ne. Tua cianga biakna a pia thei pen, hi taka a lut thei pen sawm a khat kipia lak pana siampi Pasian mi vivete piak a ne kik siampi lian pen pa bekin biakna pia thei. Tua nasepna in mihing mawhna a maisak zawh loh mana Jesu Calvary ah a si ngiat hi. Sawm a khat le Jesu sihna pen kisai ahi ve. Jesu in tua sawm a khat pia a siampi nasep a semte i aana teng ahi ve. Kawlgam in aana a teng ma peka Jesu in ah aana teng khin ahi ve. Pasian tawh kikala thuneihna a la siampite nasep teng pen aman beisak, amah siampi a kipia, a telsiam dingin Topan thupha pia hen. Tua cianga na mitkha a na bawl dingin ah Jesu te, Paulu te, Peter zuhte a om lai-a Jerusalem biakinn om lai-in ah, tua takah sawm a khat kikhia ciatciat in, siampite mah in biakna pia ciatciat, tua tawh kituak lian mah a, hih a saih langkhat hehpihna lama ten sawm a khat hi nawn lo, sawm a sawm, za a za, na neih khempeuh, na nuntakna khempeuh, na kha khempeuh a vekpi hi ta cia, hih lam saih a ten ah sawm a khat pia a, siampi khat bekin ne a, khat bekin biakna bawl thei hi nawn lo. A lom a tanga siampi zanga. Halleluiah. Bang hang hiam cihleh Mangmuhna a lian 1 a neu 6, Mangmuhna a lian 5 a neu 10, Peter masa a lian 2 a neu 9 a, ama na a sem dingin kumpi za, siampi za a hong koih hi. Levi-te hi nawn lo. Hih lam saih a om pen piangthak khempeuh, Jesu nei ngei na cih lian le siampipa Jesu nei, na sungah tua Jesu om ahih cianga nang pen siampi, mi khempeuh, piangthak khempeuh pen siampi za, kumpi za. Siampi za a cihte mi khat ciala thunget kul lo, dena i thunget bangmah ei tekin a thu ngen. Hih lam saih a pen en thu ngen cih bang thei lo. I thunget man ding sum bawngtu kel an nelte va tawi in ah, tua tungtawna siampipa na thu ngetsak. En thu ngen cih bang hih lam saih a om thei lo. Aina, hehpihna lam saih cianga kidalna puanpi hong kitapte Aaron bek lut hi nawn lo, siampi lian pen bek lut hi nawn lo. Jesu in tua siampi lian pente lutna kidalna pen phelkhap ta ahih cianga nang mahmah in ah khukdin sukin na deih khempeuh Pa kiangah ngen thei. Tua ahih cianga nang zong siampi, kei zong siampi. Halleluiah. Halleluiah. Mi khat tung pana tasen thunget kul nawn lo. Na lunggulhna pen na lungsim khempeuh tawh nang na nget leh Sia Do Khup hong ngetsak zah mah sanga zong nang lungtang hong en hi zaw lai, cia cik zaw. Na siate hong ngetsak sanga zong kap keuhkeuh a na thungetna pen cik zaw lai. Bang hang hiam cihleh lungsim kitamzante lungtang a en Topa ahih tak cianga i vekpi a thunget khuan mi khempeuh tungah kumpi za, siampi za na pia hi ci. Tua cianga siampi no vive hi taka a dima kitu hi ta. Aina, piangthak taktak na hih nak leh. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih mana hih lama siampi biakna sawm cianga khat pel lo a paipih ding, tua pen kiphiat. Hehpihna lam leuleu cianga sawm cianga khat hi nawn lo. Hih lama ten sawm a khat Jerusalem biakinn ah Jesu a um lo koih pawl in sawm cianga khat a piak uh leh amau upna midik a amau kingaihsut. Hih lamah Jesu a umpi tazute Johan-te makaihnate in pen a neihsa khempeuh uh zuak in ah pawlpi hong phut. Sawm a khat cih bang tawh vai kihawm thei lo, tawm lua. Tua ciang a neih khempeuh zuak, Khristian kici khat a om nangin pawlpi hong phut. Pawlpi mun tuamtuam ah hong kipsak. Tua ahih manin Jesu in ah bang gen hiam cih leh, khat pa in ah, Topa, vantung gam ka ngah nangin bang teng sem ding ka hi a, a va cih kiau tak leh, thukhamte zui in na hi a la, ka zuihsa vive, tuate sawm a khat zong pia khin, nu le pa zahtak, Sabbath tang, a tua khempeuh ka zawhsa hi, a va cih leh, Jesu in ah savun um thak thu thei nuam na hih leh, na neihsa sawm a khat bek dih lo in ah, na neih khempeuh zuak inla, mizawngte pia lete cih leh lukhuat in ciah lian ci mawk ahi. Thukham khempeuh a zuipa tungah a neih khempeuh kikalh hi. Hih lamsai-ah pen aana bel om lo. Ahi hangin nang neihsa kici na private khat zong om lo. Kawlte bangin tua upadi thei bilbel in tu-in ah Kawlgam a innte, innate khawng pen mi pua mi aw, a suzah pai hi ci-in, ei pen inn nei ing i cih lanlan ah a kawm bek a hong koih nung ahi ve. Jesu a hoh tua na thei bilbel lai ve Kawlte in. Hih lamsai-ah pen Jesu in ah a nuntakna tawh hong tanin a mi ah hong lei ngiat in ah na buppi a Jesu a. Tua ciangah hih lamsai-ah pen sawm a khat na piak hangah midik hi thei ngiat nawn lo. Kua teng hangah na piak loh kua teng cian lai. Ahi na. Kua teng cian lai. Tua ciangah hehpihna saih le thukham saih pen a kibat lohna. Thukham saih lamah bel sawmte khat na piak nak leh a nak dik lua tua kua teng pen nang uh tuta zang dih leh sawmte khat pia na hih ciangah nang midik hi ciah. Hehpihna lamah bel sawmte khat na piak hangah tua tawh nang midik hi zo lo. Midik hi zo lo. Na neih khempeuh Jesu a. Tua ahih manin ah hih lamsai a ten ah sawm a khat tawh pai lo in ah citpiakna sumpi tawh pai uh hi. Bang hang hiam cih leh Korin laikhak masa lian 6 a neu 19 ah, na pumpi uh no a hi loin Pasian neihsa na hi uh hi. Pianthakna saih lam i tun ciangah hih pumpi pen lakdo khupa hi nawn loin Pasian a ahih ciangah hih pumpi pana a piang a zi a ta a tute a kipanin hih pumpi tungtawnah a san neihsa lamsa na khempeuh pen hong leipa Pasian a. Na zi na leiteh a dang teng ngah in a bil ngah lo cih bang om tuan lo. Na zi lei khinta na ciangah khanglui dan hi leh pen ama sep khempeuh pen nang a ahi kul ahi na. Tua mah bangah nang pen man tawh kilei na hih tak ciangah nang le na nuntakna khempeuh le na neih khempeuh pen Jesu a. Sawmte khat na piak mana nang tua tawh midik tang zo lo na hih ciah Jesu hong si hi zaw ahi na. Tua ahih manin ah piakkhiatna kibang lo. Tua ahih manin Paul in ah Korin laikhak masa lian 16 a neu 2 ah, kong paite sumpi don tawma om loh nangin kaihkhopsa in na koih uh. Sumvai pen Pasian nasem khat in patauh gen nawn lo ahi ve. Sawm cianga khat bek dih lo, a tamzaw pen amau pawlpi khat le khat a zawngte kihuhna a sumnak don mahmah uh ahi ve. Biakinn lam khawng na hahkat lo. Note in Kha Siangtho tenna biakinn na hi uh hi ci cianga Pasian biakinn lam ding amau kin ngaihsut. Mihing biakinn dinga budget khempeuh beisak lo. Zogam min cuipiak kat biakinn lam ding tu laitak a neu a lian a kidem hi inah teng tul tampipi a biakinn kilam hoih thei lua. Pawlpi lian teng tul sawmsawm a biakinn a lam khatin missionary khat le nih paulap zonna khah lelngel. Europe gam lamate, America ten zong tatana piu a mi sunga biakinn lam ding, Kha Siangtho biakinn lam ding na hah ngaihsut loin amau kikhop nang aircon vot hiauhiau khawnga nuamtaka zengtaka kikhop nang bekbek uh biakinn a lam leh mi sunga lam kha lo uh ahih ciah tun Europe gam khawngah i biakinnte pen night club ding khawnga kilei, Muslimte khawng tampi lei khinta. I biakinnte a kikhawm ding om nawn lo. Leitung biakinn a dia Pasian sum teng kizang. Kha biakinn mi sungah note in Kha Siangtho tenna biakinn na hi uh hi. Kha biakinn kilam lo ahih ciangah tun biakinn hong tampi om. America bangah ei mite khatkhat nuam mawk in, ko ka pute aw kikhawm ding om mel lo ahih ciah biakinn hong pia hi ve peuh ci mawk in ah, ei kikhop pak nang ngaihsun leng a hoih hang Khristian buppi a dingin ngaihsun leng a dahhuai mahmah thu ahi ve. Tua taka biakinn ah mi na dim zaw henla ei kikhop nang bang om loin lam tawm zaw leng Khazih gam a zai hi pan ahi ve. Kibiakinn na deih uh leh hong ci keite pen a kikhawm ding om nawn lo hi mawk ahi ve. Tua ciangah hehpihna hun lamah nungzuite in pen leitung biakinn le leitung na lam na nak lam lo in ah gospel paina a sum na zang, khamangthang zotna sum na zang, Khristian khat le khat a zawngte huhna a tua taka citpiakna sumpi tawh na pai. Halleluiah. Tua ahih manin a neih khempeuh uh pia. Tua a pia, tua munah bang kibang lo hiam cih leh, thukham hih lamah sawma khat i siaten na piak kei Pasian a gu cia a luipi khat hong hilh mawk ahih ciangah, bang thukham in nang koici uh hiam cih leh tun, tu kha pen na ci khawng un a, a ke liau khawng tuak, operasi khawng tuak ta dih, sum tampi liau, i sawma khat bungamsa teng la cing nai lo, leitawi pia, tu kha sawma khat khia lo. Thukham tawh hong luan mu nang a i siaten hong pantah mawk ahih ciang, tua kha pek mah i lungnuam ngiat lo hi pah. A lai sai tu kha pia zo kei mawk viangin, huai bang lo khat hi tuak tam maw ci-in ah, i gil bang na nai tak teh a na ta hiam ci-a gil khawng lawn lawn a om. Tua kha thuman lo a kituat pai cianga, hih hangin sat ka koici ngah tam maw cih thukham system mah tua in ah i lungtangah hong uh. Tua pen Jesu in deih lua cia beisak. Hih lamah pen tawm piak zaw ding lo, tam piak zaw ding. Ahi hangin a kibat lohna bang, pongman pongti ni khat nei a piak system pen kiphiah. Hih lamah pen na neihte pia hi zia. Na neih het kei leh pia lo, phamawh lo. Tu kha gentehna khasum pongman a sangte bang na sawma khat khiat ding zah om ahi ve. Tua pen tu kha khia zo lo, mai kha zong khia zo nai lo. Kha 10 le kha 1 bup khia lo ci phot uh. Ahi hangin December kha te siapan thu hong gen ta. Jesu in ama nuntakna a lang hong pia lo hi. A vekpi in ah a nuntakna hong pia hi hong ci phei mawk in, Kha Siangtho in nang hong lawng lua cia ka pak keuhkeuh. Kum khat mantakin khia leh teh na sawma khat sanga a tamzaw na suai khi, hun zat bei ma a suah. Ken tu kum hi pia mawk dih ning ei, pia. Kum khat a na khiat ding sawma khat 400 500 bang pha. Tua leh Khrist gamah sum tam lut zaw, met zaw, ahi hang pongman le pongti ni nei a piak hi lo. Na neih hun cianga pia na hih cianga kha 10 le kha 1 na piak zawh loh teng lam khat a gen leng tuan zong kha va le lai ve, na lungsim suakta. Hih lamah bel kha sima na piak loh kha teh khuadak giaugiau a tu kha operasi khawng am deuh hiam cia tua kha tah bang bus bang tuang ngam lo a khuadak kekul. Tua pen Jesu in deih lo, a kibat lohna tua pen phiat. Tua ciangin i siaten zong hong gen ngei ngiat loh om lai ahi ve. A thei lo uh hi khol ken cin. Hong im khinkhian uh hi. I siaten a ip khinkhian thu khat hong gen ding ka hi ve. Sawma khat pen tanglai a dan zang ding hi leng zong nam khat bek hi lo. Nam thum. Nam thum om. Tua nam khatna Malakhi a lian 3 a neu 10 ah hong guksak uh teh a kici pen biakinn kitun Levite nek sawma khat ahi na. Tua khit ciangin Thuhilhkikna lian 14 a neu 23, 26 ah no innkuan nek sawma khat. Tua pen Kanaan gam na tun ciangun Topa note a dingah a teelna mun no khua pan a gamlat luat leh na sawma khat teng uh zuak unla ci phot ahi ve. Sum na suah ding uh hi. Tua a sum pen pua philphel ding uh cin a, Topa teelna mun na tun ciangun bawngtu keel ahi zongin, lenggahzu ahi a, khamtheih zu ahi zongin, leina in na zang ding uh a, na innkuan un na lungdam ding uh hi. Kum khat a khat vei bel zu le sa meh a, ci ciai a innkuan a nui ngeingai a, leitung mangngilh a i om ding. Tua lai-a Pasian in na lak ahi. Tun pen zu hi nawn lo. Tuan bang ensak hiam cih leh, tu laitaka Pasian Kha Siangtho ngah a, den a, i zawn i hauh zong thei lo a, lei phawk lo a, innkuan a nuamsa seidei a i lam ziahziah ding pen tua hun peka na pansak ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua lai-in pen lenggah zu, tun pen Pasian Kha Siangtho zu ahi na. Tua hi na, zu, lenggah zu ahi zongin, khamtheih zu ahi zongin na lei ding uh hi. Hi mawk ahi ve. Innkuan a i kitot kiselkhakna teng khawng tua ni a kimaisak dingin na, ci ciai dingin a, sa tawh meh kei dingin, mit bang zamhah phiphi a i deuh sizen ding. Pasian in tua koih mawk ahi ve. Sawma khat nekna tawh kisai a. Tua pen i Pasian tungah innkuan a lungdam ding, amah hong piaksate hanga leitung mangngilh zen a ni khat lungdam ding. Tua khiatna pen den a i seidei ziahziah innkuan a nopsakna i ngah nading ahi na. Tua etsakna hi na, tua pen sawma khat piakna a nihna. Tua ciangin sawma khat piakna a thumna pen kum thum simin na sawma khat uh, Thuhilhkikna lian 14 a neu 28, 29. Na sawma khat teng uh khualai-ah sal lam ding, biakinn hi nawn lo. Khualai zangah an sal khat lam ding. Tua takah na sawm a khat teng uh na khia ding uh a, tua pen kua teng in ne ding hiam cih leh Pasian nasem Levi ten ne thei ding. Tua ciangin pemta naingancia tate ei Malaysia hi takah gamdang mi a i om dahna ahi na, no gam bel a om, no Israel ahi lo gamdang mite in tua ne ding. Tua ciangin meigong tagahte in ah ne ding hi. Kum 3 a cinte khualai-ah sal lam ding, biakinn tun nawn lo, khualai-ah sal ah khol. Tua pen Pasian nasem Levite tawh, pemtate tawh, meigong tagahte in ne. Sawm a khat nekna nam thum hi. I sia khempeuh in hih nam khatna bek kong gen ahi ve. Ka biakinn ah a nam theih nangin sawm a khat a kim in hong paipih un. Kei hong ze-et ding un, vantung kongkhakte hongin thupha kong piang na mu ding uh hi. Tua bekbek kigen in hih a dang nihte pen thei lo hiam? Ei ngah dih khol lo ahihte gen dah ni ci uh hiam? Nih kisit khinkhia ni. Ahi hangin bangbang ahi zongin a kisit a, a kisit kei zong tua pen a tam bei ta ahi na. Calvary ah Jesu in tua tam pen beisak, puanpi phelkhap ta. A telsiam ding Topa'n thupha pia hen. Ahih leh piakzia. Hih lam hun lai-in bel sawm a khat pen na ut na ut loh tawh kisai lo. Mawk ahi. Pia ding, na piak kei leh gu, na phal le phal loh tawh kisai lo. Phal lopi mah zong thukham ahih ciangin pia ding. Hi lian. Ka neihsa nong guksak uh hi. Malakhi a lian 3 a neu 10. Na piak kei a guta hi pah. Guta na cia den lup ti ziau thudang om lo. Hih lamah sawm a khat pen ut le ut lo tawh kisai lo. Ut ta kei leng, phal ta kei leng pia ding. Hehpihna hun hih lam saih leuleu teh nakpi taka kilamdang. Korin laikhak nihna lian 8 a neu 3. Pasian in piaknopna lungsim tawh a pia bek deih ahih manin pia nuam lopi in pia lo ding, pia lo a om thei lo ding cih tawh zong pia lo ding. Sia Do Khup hong pai ahih ciangin sumpi khe hamtang ding cih dana hih ding zong hi lo hi ci mawk ahi ve. Sawl zawh ha thu tawh zong pia lo ding. Na kilamdan hi ve. Hih lam sai a bel nang ut nang ut lo kisai lo. Na piak kei a gu, a gu nai teh beng lu. Ut lecin ut le teh, phal lecin phal kei le teh pia. Hehpihna sai hih lamah bel Topa tua phal lopi a piak, a na piak cih bang peuhmah deih kei hi sitset. Bang hangin fan ngah zawh loh ding patau lo kha tawh kidimte. Sawm a khat khong cilphuan bawliangin gen ta lehteh na pawlpi a sum hong kikhiat het kei leh khami lo cihna hi lel ahi ve. Mite na kha an tam nek lo ahih cianga thau lo, a nawi gau lo, nawi suk ding om lo. Nungzuite in kha tawh na sem uh ahih ciang mite in pia nuam lua. A neihsa khempeuh bang zuak mai uh. Tua ahih ciang amau pen piak loh ding lam lau vet lo ahih tak cianga amau bang dana Salmon zaw hiam cih leh i Pasian in i sik kekai a piak hong deih kei. Ci sitset, a lui le a thak pen a kibatak bang lo. Hih lam bel pia lo hang thei lo ding ana. Hehpihna sai a bel Pasian in piaknopna lungsim tawh pia bek deih ahih manin ut lopi in pia lo ding, phal lopi in pia lo ding, sawl zawh hat thu tawh pia lo ding. Kha vai mahmah hi lamate, halleluiah. Tua leh bangci piak uh hiam? Korin laikhak nihna a lian 8 a neu 3. Amaute in a ngahna tawh kituak bekin a pia hi loin amau piak zawh ding sangin a tamzaw a pia uh hi. Halleluiah. Hih lamah bel sawm na ngah leh khat pia ding, na ngah kei pia lo hi zia. Hih lamah bel lungdam luat cianga leitawi lianga i piak thu a gen ahi ve. Hehpihna lamah pen sawl zawh hat thu hi lo, nak piak nop lua leitawi. Kei bang Sia Khen hi a, no kiangah hong pai pahpah ven, ka zawlpa ahi na. Ka kithuah cilcil uh a ka khua uh hong pai. Khitui Gospel kipat cil. Sa gawh nuam lua ken lah a sa nei lo. Ka pu Kawl a nawh la luan a vok teng khawng man lo in ah kei kiangah hong koih phei ahih cianga ka pu vok gawh ziau hi leuleu hi. Hehpihna sai a pen piak zawh ding sanga a tamzaw pia hi a cih pen a tua hi lelei lungdam hi ta ahih cianga pu vok gawh sa. Tua tawh zin do. Lawmte ni bat gawh lam thei lo ne ziahziah hi lai. Hehpihna saih lama piakkhiat zia ahi na. Tua ciangah phal lopi a pia lo ding, phal taka pia ding. Bangci piak uh a piak zawh dinga kilawm sang. Philippi a lian 4 a neu 18. Philippi a lian 4 buppi en lehang Paul in bangci mawk hiam cih leh, note hong piaknate kicing milmial hi ci lo. Note hong piaknate kicing pikpek hi. Epaphroditus in nong na khak khempeuh uh hong tunpih a, ka kitangsapna khempeuh kicing hi, ci a, na kisap khempeuh a kicingna. Hih teng om kei bel tua ci het kei ni teh. Delegate ah sia tawpsak thei khawng om ahih ciangah pau ngam pha lo. Piangthakte piakna. Paul in kicing pikpek hi ci mawk ahi. Kicing milmial hi hi lo. Kinungta thei lemlem cih bang hi lo. Puksih lohna khop khawng ka sum kipia cih bang hi mawk lo Pasian nasemte pen. Kicing pikpek hi. Epaphroditus in ah, nong na khak teng tunpih in ka kisapna khempeuh kicing hi. Kicing pikpek hi mawk ahi lampangah. A phal lote pia kei le lua khawng kici napi in ah kinak piak luai ciangah kicing pikpek hi ci mawk. Piangthak huai ciangah Jesu na nuntakna hong pia mawk lo hiam ci a theih tak ciang uh a pen sawmte khat hi nawn lo. A piak zawh dinga kilawm sangin a tamzaw piakna uh ka thei hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin hih lam pen sawma khat, sawmte khat na piak le dik. A hiang tua tam pen tun bei ta. Sawmte khat hi nawn lo. Na phal le pia ding, a hiang na theih ding pen nang le na neihsa khempeuh Jesu a. Tua thei ding. Tua na tate zong, na ban a omte zong, na khut sunga om laite zong, na sum na pai na neih na lam khempeuh Jesu a hi ei, kei a hi kei ei cih thei lete tua ciangah mite kiniamkhiat thei pan ahi ve. A hauhna khawng tawh piangthakte kisa thei lo. Bang hangin? Amau i khempeuh Jesu a hi zen a cih thu thei. A tate mel hoih mahmah khawng e takte kiphatsakpih lo. Aw, kei a hi lo a, Jesu a hi mawk a, sisan a kileisa hi a. A hi lo a mawtaw hoihte a et takte, a sum a pai, a inn sung pan zat hoihte a ette. Aw, i khempeuh zong Jesu a hi mawk a, man tawh kilei khin hi a. Tua a tel piangthakte kisa thei ngei lo. Khau semsem ding, kiniamkhiat semsem ding. Halleluiah. Halleluiah. Tua manin ah thukham hun le hehpihna pen nakpi takin ah kilamdang hi ci a phawk ding Topa'n thupha pia hen. Tun a piakna thu gen a nek zia. Koici nek ding? Lai Siangtho lui ah, denai gensa ka Lakvakna lian 18 a neu 22 ah, Levi mite bekin ne ding, midangte a nek le si ding. Hih lamah sawma khat piakna pen a ne ding pen Zomi cih bang gamla lua a gen a gen lo ding. Israel veve zong Levi a hi kei le nek huan hiam. Hih lamah pen a ne ding ciangtan. Ahi hangin hehpihna hun lele ciangin Mate lian 10 neu 10, nasemte pen a nasepnate na thaman a piak ding uh a ngeina hi. Jesu upadi ama kam pana a gen. Pasian na nasepna le nasepna mun pana ne ding. Tua pen a ngeina. Halleluiah. Timote masa lian 5 a neu 18. Buh a cil bawng kam na tuam kei un. Buh a cil ten a buh cil mah ne suk mah. Pawlpi a phuat ten a pawlpi phuat pana a kinga sum le paite ne. Tazavuan taka kisuan ul lo. Halleluiah. Halleluiah. Korin laikhak masa lian 9 neu 11. Pasian nasemte hong kipiate sia kisuang vet lo ding ci mawk hi. Amau cimawh hun khat ah na et zawh kei le kisuang vet lo ding ci mawk hi. Korin laikhak masa lian 9 neu 11. Paul in ah, note tungah kha tawh kisai khaici hong vawh khin ka hih manun, note tung pana leitung nate ka ngah uh pen ko ading a lian lua hi lo hi ci mawk hi. No ko tung pana na ngah uh pen tawntung nuntakna na ngahna uh kha tawh kisai thuphate ahih manin, note tung pana leitung na ka ngah uh ciangin a lian lua hi peuhmah lo hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin thukham hunin a ne ding Levi kituam seh seh, a dangten a ne sih. Hehpihna hun lamah pastor hi ta leh teh, thugen phuai pawl hi ta leh teh, evangelist te hi ta leh teh, na nasep peuh nasep lote hong pia kei un ci. Halleluiah. Topa a dingin na khat peuh nasep leh nasepna tungtawn a kipia pen ne. Halleluiah. Nek huan upate pawlpi a dingin nasep tu sezen in, hi takah meeting bawl, lungdam bawlna ete, koici ding bangte kisam, tukum min zong bawl ngeingai ei zong i pawlpi va zo ding maw, va zo lo ding kikum. A nek hun lua, gilkial lua, pawlpi sum la pai thei pa ma saya na lut teng ne ziahziah si lo. Sawma khat hi lo. Ci piakna, Pasian min a lungkim taka kipia. Nasemte nek huan, pawlpi a ding a kim le tawl a na nasep ni a kham lote, last in praise and worship a ding, pawlkhatte te khawng ci ci na, ngiau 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 khawng a ci na. I khang lang bang i sinte a kihi thei pha in, a zia na tawm sa khawng khai bawl ra. Hai mahmah hi. Tua ciang a, la khawng sin, tuate, mi hong pai nai lo. Ken a tua mah tu, ken a i sei, ken a ding, ken a tua mah na lem kei. Pawlpi sum la ding, pai ding, ilva sak ding. Ne khin khen, si lo ding, ka za buai. Ka za buai. Halleluiah. Halleluiah. Tua ahih manin, Jesu in singlamteh tungah a zat khamsate pen thei ding. Hehpihna hun lamah, Sabun um thak sungah lengkah sung a thak hong kitun in a nuai-a kibang hi. Hih lamah pen Aaron suan teng le Levi pen a hi sitset lian teng bekin Pasian sum ne kha. Hih lam pang leuleu te sawm a khat hi nawn lo, a min mahmah sum pia te cih lian. Pasian tungah na cihna bang hi. Jesu in biakna dang la tua en sak. Pawlkhat ten a sawm a khat te hong khia. A neihsa lak pan khenkhiat hong khia. Meigong hong pai kheukheu hi. A neih khempeuh hong khia mawk ahih ciangin Jesu lungdam lua. Tuni a kikhia khempeuh lakah hih nu a tam pen hi. Bang hang hiam cih leh amah in a nuntak nading khempeuh a khia hi. A sumpi pen tam lo. Sumpi pai ni cih leh maw. Pia ni. Tua khia. A sum a tam lo. A neih khempeuh a khia Jesu lungdam lua. Hih lam sak pen sawm khat hi. Mi Jesu lungdam a pia mangte tua Jesu. Sabbath ni na sepsak ni. Thukham sia mah, ni sagih lakah ni khat pen thupi. A dang pen thupi. Ni khat pen thupi mah. Tua ciangin, Bible na sawm na sawm na. Tua Sabbath ni ah na sem hi thak hi. ni pen pen, thupi hi, Roma lian 10, a neu 5 le 12, hih thei na sai lo, Kawlpi ni takte, Sabbath ni hi. Amaute in, biakinn le mi innte ah panin nisim Pasian thu a gen hi. Halleluiah. Halleluiah. Sabbath ni a kikhawm, Sunday ni a kikhawm, ni khat bek Pasian nasepna a hi sa ki. Nisim in lungdamna thu gen, Pasian na sem. Halleluiah. Halleluiah. Kolose lian 2 a neu 17. Note khat le nih cihte a kipanin Sabbath ni a nektu tawh a kisai sumpi nihna bawl hi. Tuate pen hong tung ding maimai biaksakna hi a, tun a takah Jesu Khrist hong ta hi. I Sabbath biakte siampi a sep, a hong a septe, i Sabbath tante, biakna i a sa khempeuh pen Jesu Khrist hong pai na hi, te sa hi a, a tua mi a pen i tung hong pai, ka lo na hi, sita hi, sumpi tu ka hong pai a tha, tua lo te un, a takah Jesu Khrist hong ta hi. Jesu Khrist na nei le na nei le kici. Thupha sa te ban na hong siam sa. Tua limtak te mana Full Gospel te tua a pia zong mana hi. Na pia na hi, na pia na hi. Hehpihna hi, o hehpih ci. I te cia ki hi. Ale, tu a thaman, bang thaman na. Na tawh le suang tawh ke. Thuhilhkikna a neu 21, a neu 21. Thukham sungah ke. Tuni tak a kikhawm kha lo. Tama. Nu le pa, nu le pa, pa. Uma a sak te le, upate a pai i ma hi a pe, an hai sa hai te, a hi hi, nu le pa thu ma, ci ma, tua hi ciangin, tua pa, suang ko te, lu ci, ci ko te ci. Tua pa, te, te, lu ci, ci te, Thuhilhkikna a neu 22, a neu 21. Numei khat in pasal a neih ciangin, a lawmpa in hih ka zi si lo hi ci amah pen ka le, tua nu pen tua pen ka, tua pen ka, a pasal neih ma-in midang tawh mawk hi ci a kimuh leh, tua nu pen pasal neih na suang tawh pen pen nu. Amah pen zong, numei pen zong, Tapa a taimang le a ciah lo ding a, a ciah ciangin kipawi-in kinama suang pen hi lo na. Na ciah ciangin a puan laksa a pen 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 tawh kise. A lui a tapa a taimang le ci. Pen lu. A tapa a tapa a taimang le ci. Na. A hoih penpen ding a pua. A hoih penpen. A hoih penpen. Halleluiah. Ka pan i zong pen na sung pua hi ve. Na tung te ko na pen pa hi ve. A hoih penpen. Ahi hangin kua khempeuh Jesu hong sih tak ciangin ah, Jesu pai ciangin kua khempeuh kilungleng, tapa tai hong kinah, tua leh tanu tai hong kinah. A sit mahmah, a mawh laitakte a kimah, siapa a nau tai ci. A taimang tanu kimat hi. Jesu a lui a nek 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 pi tu dang dang lo nek bawk nek nek lo hi. A nek nek na suang nek lo a ci bawk. Hu sa sa lo nek nek. Nek nek Jesu Jesu bang thu kong hel hi. Halleluiah. Lungnuam takin cei la, mawhna mawh nawn ken, a kibaikha pen, mawh nawn ken, hehpihna hun lamah na mawhsa pen mai, tua dong nen lo hi, na mawhsa pen mai hi, mai lamah mawh nawn ken. Halleluiah. Hehpihna lam tung te kimaisak na ken ciang mawh ziahziah hi ci bang. Tua bang lungtang a nei lai te, hehpihna huam a mai te. Hehpihna huam a a lutte, aw Jesu kei na ka pi maw ci a tel te pen mawh nuam nawn kei lo hi mah, itna tawh hi mah hi. Hi mah hi hi. Launa tawh ci a lau ci a lau. Hi mah hi, itna tawh ci a. Bang hun bang hun a tawh Jesu itna tawh kin amah le amah kigen. Tua hi a, hehpihna Jesu na thu le a taimang tapa kideng lo, a taimang tanu mi pawng kideng lo. Jesu kiangah bel a taimang tapa kinah kuan le kisinsa. A taimang tanu zong a nei sawm kiang le zong ta. Luka a lian 7 a nei 35 a pang tanu le Jesu he a pang nu. Mi tawh a mawhmawh bek a kisuak hi a, a mawhsa tawh a kikhial zo lo. Nidang a sia a le sia le sia le tua pa tawh le sia le tawh a sia ding a kita sia sia a sia ding tawh a pa tawh le sia ding tawh a sia tawh ni hi lu be a min tuan ti. Pasal 20 bang ko hi ke ka tua pan tuan ti ci. Hehpihna sai la tuan ti ke ka man sa. Halleluiah. Halleluiah. Amen. Ute na. Tun. Sia kupit sawm a khat ka lo ding ci ei. Tua kipan pia kei ni. Ci bang. Tun tua ka zat sawm a khat. Tua hi zat sawm a khat. Hi lamah thu kha ni kong ka sawm a khat. A ken bawlte i ngei na. Ei pawlpi, te pastor tawh kipawl lian buai a ci te hi, a ina, a tang zo, a zang zo, a zang zo. Tua sawmte khat i khiat te, i zang tu lo khe la. Tu le sawmte kum ba, ka pawl tua, a tam khiat te ma ka cia, upa te sawm ba, ka cia. Te pa, te pa, te pa, ka tu ke, ka pa, lam sa ke la, u te pa, te pa, Kei tawh a pia lo ai. Ka pawlpi Emmanuel te na sawm a khat tawh na sa a ciang a tua pen kei zong tu pia. Ahi a, hi a, a piak te le ken sa lo sa hi cih pen hi lo. Ken a piak te kei zong pia ka pa ma ka kipawlna a pawlpi ahi na cih pia na. Tua pia na. Hong kikal pen Jesu hong kisak. Tua ciang a Khristian pawlpi ka gam in pawlpi ngei na. Tua bek hi lo, ka ta le lo ko, ko te, amau a pe. Ka zi zong numei te na lo ko, tua ngei ciang a, tua ngei ciang a, amau. Kei zong pawlpi tawh, pawlpi kizom ka ciang, pawlpi kei zong ka kizom ka ciang. Tua te, thu kim a, pawlpi ka i lu le, tua i lu na pawlpi i, si ma ka hu te, i si te le, e, tua ma hu le, na. Ai a, ina a ci a. Na pia ko kha ka le, ku kha pe ma ma le ni ko na ci le, no ma ma no ko cha na ci. Ni na sa le ka he na, na pia ko ku kha a, na ma ma kha sa ma, ko he ni Jesu ni le ma na, a ki mu ta le. si hi. Tua Jerusalem biakinn ah biakna a kipiak si, lai ka kipuak tete a, hih lamah Mosi te, te, hih lamah mi ci piak. Jesu Tua, ne, pa, Jesu om lai-a siampi lianpen Kaiafa, dangla pen tak ciang a sawm a, Laisiangtho bu hi a, ka tua na a ne ding. Tua Levi suakte om lai-a, kam khat zong Jesu nek ding, Kaiafa nek ding. Paul te kam khat zong nek ding, Peter te pa. Amau um tak ciang a, siampi lianpen Ananias dangla, ka tua na sawm a, ka nek ding, a um lai ciang a, amau a nek ding. Tua ciang a, tua ka nek ding, sawm a, ka kipai. Thukham pen a pia piakna le Khristian te pen a sa ka si ka lo. Ina ma Jesu pai siampi Kaiafa te, Paul te, te, Ananias te a, sawm a khat nei, sa ko te, sa ko te. Ina ma a mi te, ane pa ma pe ko ni ko ni, khu pi ni, ma se ke ma, mi ni siampi sa ni, khu ne, ko cha ma, siampi lo ni ke, a ke ni ma, ba sa ko, ai na. A ke na ko te. Ni ke, ni ke ko na ma. Siapa om kei le zong amah kisam man, ko se kei le ko na ta. Tua, amah le amah siampi za amah tu huam mi kei, a kei pastor ko. Tua te, ana sa kei ko sa, Jesu pai kei ko kei. Pa ko na fu, kei pastor te, pa kei pastor te ko ni. Tua, hallelujah. Ko kei pai ko. Ko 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 kei. Ko kei. Lungsim kibang lo hi na. Khat ci ni, na puan ci ni, bang ci ni, pastor, pastor, pastor. Ya bang, bang ci ni, ya bang, bang ci ni, bang ci ni, nu kia la le, lungsim kibang lo hi, bang ci ni. Lungsim kibang lo hi, ya ka, kiti kibang lo hi, mi te ko ka ti, en ko ni ya, en ko ya ni. Hallelujah. A tawpna ah thu hi bang gen ka hiam cih leh, hih zah taka a haksa kei, a hih zah taka na mawh le si si te, nu te, nu cih bek bek, suang bek bek, i mawh le, na mawh le, na kiangah suang. Tua te bek a bek hi, i Lai Siangtho simna. Sun nai 12 sun kim lai tak pan, nitak nai 6. Khrih zing Jesu si a. Eloi, Eloi, lama sabakthani cihna Jesu a si hi. Ka Pasian, ka Pasian aw, bang hangin kei hong taisan hiam? Nangmah mawhna keimah mawhna buai-in mawhna tawh a sih laitak, mawhna tawh a sih laitak pen a siangtho Pasian in a taisan lungngam ahih manin leitung Khrih zing ni hi. Nang Pasian hong lungngam, hong taisan ni ta. Jesu baptisma pen nang lungngam ta ni. Pasian Jesu lungngam khin ta ahih manin nang pen a ngat mah hi, mai ngat mah hi. Pasian in na ta a mang nawn lo hi ci hi. Halleluiah. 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 Huan ni a ni na. I Lai Siangtho simna hi. Nakpi takin zingpi a biakinn sung a a luzang phel ni sena kitam tua tua e hi a thupha ke ke beisa e ina ko ni o siampi le na le nu thu. Halleluiah. Biak ke ke siampi le kumpi za, siampi le kumpi za na biak ni ka si te. Siampi za pen nang le nang ding a thu na nei. Kumpi za pen dawi khaute, a senate a pai hian, ko in ko thu no te na se pa te thu na te, dawi khaute no thei na hi, thu nei na a, pa na nei na hi, kumpi siampi na hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang le nang biak te, nang le nang dawi khaute thu nei na hi, thu nei na, kumpi a nei na te, siampi biak na nei na. Na, halleluiah. Ko lai takin na te, zing nakpi takin li a, suang tumpite kitang hi. Jesu hong pau pasal a, lim tak a hong piak leh kei maw. A ci a mahmah kei hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, Jesu a sih laitak in ah, i dam a mi, kei mah suangpite i tam. Nang sang i deh ding, nang i thah ding suak khempeuh Jesu a sihna tawh sang kha mah. Hong vuk cih samsiatna a hong khiatsak pen hi. Galatia 5:13 mah, thukham zuihna a i thuak ding samsiatna khempeuh pan hong tai hi ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Kolose 2:14 ah, a hong i mawhna kiciamtehna khempeuh hong khiatsak a. Halleluiah. Tua pen Jesu a sih laitak tua hong khiat hun pen computer sungah kiciamtehna mawhna a ut uai, hong kiciah ni khempeuh tua hong khiat hun in ah kiciah hi uai. Halleluiah. Pasian kha sungah kiciamteh, nu le pa na mawhna, na tuan na, na mawhna, na gilo na, ciamtehna khempeuh Jesu a sih laitakin kiphiat hi. Halleluiah. I biakinn Topa zahtakna tawh ding to in, thukham samsiatna mah tuni takin lungdam ko ding hi hang. Lamkaite mai-ah tua hen la, i Topa hong itna biakinn a lo cih lai a, i Topa hong itna a sa kei mah, tua sungin ah, aw Jesu aw, kidahna huanpi kei a hong sak ka sak ni a ka lungdam hi. Ka hang hong sak nai manin a cidam ding ka hi ta hi, a hang ding ka hi ta hi, a lawhcing a mualso ding ka hi ta hi. Nang a kei sawh a ka hi lo hi. Nangmah a kei a pia siahsiah nuntakna ka nei ding hi. Ka sawhna hang hong sak khit teh upna ka tun ding ka hi ta hi.